I mi, mae'n fraint cael bod yng Nghymru pobl ifanc drwy'r dydd felly. Beth gorau am y swydd I fi yw gweld plant yn datblygu hyder, cyflwyni pethau a jyst magu hyder a'n credu yn eu hunan. Dwi yn cael modd I fyw o fod gyda'r plant a'r disgyblion bob dydd. Ond rhaid cofio, mae hi yn swydd anodd a heriol. Ond mae'n beth ydych chi'n gael nôl I fi gan waith gwell.